Республикӑри 500 ытла ял ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Канмалли кунсенче ҫӗрӗшне электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Ӗнертенпе республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Оперативлӑ штаб тата чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ талӑкӗпе ӗҫлет. Эрнекун республикӑри хӑш-пӗр районта пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑ. Ҫул ҫине те тӑкса ӗлкӗреймен йывӑҫсем пӑрпа витӗнсе ӳкме пуҫланӑ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Шӑматкун ҫанталӑк тата сивӗтнӗ, лару-тӑру тата йывӑрланнӑ. Ҫутӑ пралукӗсене чӑтса тӑраймасӑр юпасем пӗрин хыҫҫӑн тепри ӳкме пуҫланӑ. Оперативлӑ штаб лару-тӑрӑва шута илсе тӳрех мерӑсем йышӑннӑ. Чувашэнерго ҫӗре яхӑн ӗҫ бригади йӗркеленӗ. Вӑл шутра Саратов, Самар, Пенза, Оренбург, Чулхула, Мордови, Владимир облаҫӗнчен энергетиксем пулӑшма килнӗ. Электриксем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ, юпасем вырнаҫтараҫҫӗ. Пралукӗсемпе тепӗр хутчен усӑ курма май пур. Анчах малтанах вӗсене йывӑҫ мӑлатуксемпе пӑртан тасатмалла. Ҫак ӗҫе ялта пурӑнакансене те явӑҫтарнӑ. Ҫынсем пулӑшу кирлине пӗлсен хӑйсемех килеҫҫӗ кунта. Авӑннӑ йывӑҫ тураттисене касасси те тӗп ӗҫ халӗ. Вӗсем ӳксе ҫынсене сиен кӳме, ҫутӑ пралукӗсене татма пултараҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫе тума вышкӑсем кирлӗ. Ӗнер чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗнче район пуҫлӑхӗсем те ҫӳле хӑпартма пултаракан техника кирлине каларӗҫ. Мӗнпур предприяти, унсӑр пуҫне уйрӑм ҫынсен машинисене ӗҫе явӑҫтарнӑ. Хӑрамалла-тӑк-и кӗрсе ан кайӑр, тархасшӑн. Ачи-пӑчасам пур, мӑнуксам пур. Вӗсене кайран пӑхас пӗт, кам воспитать тӑвать? Хула начальникӗсем манса кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ вӗсене каларӑм, сирӗнпе пӗрле тухса ӗҫлеччӗр. Социаллӑ объектсене дизель-генераторсем ҫыхӑнтарнӑ. Кун пек лару-тӑрура пурте пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр ҫӗртре ҫутӑ парсанах дизель-генераторсене тепӗр ҫӗре куҫараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене ӗне сунӑ вӑхӑта та вӗсене илсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ ҫанталӑк синкерӗ 10 района тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара шар кӑтартнӑ. Ҫутӑ ҫук ялсенче ачасемшӗн кӗтмен каникул пуҫланнӑ. Ҫапла майпа кӗркуннехи канӑва маларах куҫарнӑ. Ҫут ҫанталӑк ҫав пек сиен кӳнӗ пирки 40 шкул паянхи кун ҫутӑсӑр, ӑшӑсӑр. Унсӑр пуҫне 15 ача сачӗ, ача сачӗ ҫутӑсӑр, ӑшӑ ҫук. Ҫавӑнпа та эпир ачасене каникула янӑ паянхи куна. Вӗсем шутпа савӑнма кирлӗ, канаҫҫӗ. Анчах та ку каламасть, пӗлтермест ҫак шкулсене ӑшӑсӑр, ҫутӑсӑр хӑвармаллине. Ҫитес кунсенче ҫак ӗҫе татса памалла. Май килнӗ таран ӗҫсене хӑвӑртрах вӗҫлеме тӑрӑшӗҫ, анчах электричество пралукӗсене ҫыхӑнтарас ӗҫе кирек кама та явӑҫтарма ҫук. Кунта специалистсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Оперативлӑ штаб халӑха лӑпкӑ пулнӑшӑн, йывӑрлӑхра ӑнланнӑшӑн тав тӑвать.